Salut Jérém, donc tu vois au centre du quartier il y a cette espèce de grand shopping center, quelque chose qui est en extérieur. Et puis en tournant un petit peu, je me trouve face donc au centre communautaire, au Bet Rabad. On a peut-être un peu de mal à saisir le gabarit de l'immeuble. Tiens, il y a des gens qui vont passer, on va pouvoir, tu vois, on se fait une idée du gabarit de l'immeuble, c'est vraiment quelque chose de très grand, c'est l'équivalent de 3 étages. Et je vais monter, je vais rentrer dans le chantier pour te montrer un petit peu. Donc là je me trouve face au chantier, je m'approche donc et là je suis en face de l'entrée principale. Je m'approche ici, ça va être le hall d'entrée. Hall d'entrée donc avec les immenses escaliers qui sont très larges, qui permettent la circulation de foule. Vers en haut on a le Hazarat Nashim, donc l'étage des femmes. Et ensuite quand j'avance ici, je pénètre dans la grande salle qui sera donc la synagogue, avec immense ouverture sur la mer. De l'autre côté, il y a la mer. Ici, il y aura le Aron HaKodesh avec les Sifrei Torah. Et je me retourne donc face à la synagogue. Et en haut, j'ai donc la Hazarat Nashim. Les femmes seront là-haut, ici et là. Je retourne donc face à l'ouverture, la grande entrée, et je me tourne vers les grands escaliers. Je vais descendre en bas, te montrer la grande salle des fêtes. J'arrive donc au -1 via les grands escaliers. Et donc le -1, c'est pas un vrai -1, il y a une petite ouverture quand même qui laisse entrer de la lumière, mais il y aura un très bel éclairage. C'est donc la grande salle des fêtes. Ici, on pourra organiser des banquets, des grandes fêtes avec beaucoup de monde. Il y aura un hall de réception qui sera très beau. Okay. Bien sûr, les toilettes, dames et hommes, etc. Et au fond, là-bas, il y a quelque chose d'intéressant. Avant de monter sur le toit, je te montre le côté latéral de l'immeuble, avec les ouvertures. Tu vois, ça c'est l'ouverture sur les -1, et ça c'est les grandes ouvertures de la synagogue. J'arrive donc ici au premier étage, c'est-à-dire l'étage des dames. Je pénètre ici dans le côté des dames et je vois, donc j'ai une vue plongeante sur donc la synagogue, avec là où il y aura les Sifrei Torah. Ici il y aura donc les sièges pour les dames tout le long de la Hazara. Et ici c'est vue mer. Au fond c'est vue mer, je vais te montrer. Je continue de monter encore une fois, encore un étage. Donc là je monte sur le toit. Je monte sur le toit. J'arrive sur le toit ici. Je vois donc une vue imprenable sur la mer. Je te laisse imaginer les réceptions, Choupa, Bar Mitzvah, toutes sortes de fêtes qu'on va pouvoir faire ici. Voilà donc le toit, on se croirait à Miami, on voit la mer. Et comme je te l'ai dit la dernière fois, donc en étant membre du club des piliers de ce centre communautaire, toutes tes fêtes familiales, tu pourras les faire ici. Et le Rav sera très content, bien entendu, de vous recevoir à bras grands ouverts. Et je vais faire une vidéo avec le Rav qui doit arriver d'un instant à l'autre. Je te donne un petit peu une idée panoramique du quartier qui est vraiment le plus beau quartier de Netanya aujourd'hui. C'est un quartier sur la mer. On se croit vraiment à Miami, ça fait quelque chose d'incroyable. ג'רמי, אנחנו נמצאים עם הרב שניאור ברוד, הוא יגיד לך כמה מילים, הוא השליח של השכונה והוא מקים את הפרויקט הגדול הזה. שלום ג'רמי, אני לא מכיר אותך אישית, אבל את שמואל אני מכיר היטב, ואם אתם חברים אז אני יודע שזו חברות מצוינת, זה אנשים טובים שכיף לפגוש. אני באמת לא הכנתי מה לדבר, אמרתי גם לשמואל, אני מדבר איתך מהלב. יש פה שכונה שלמה עם אלפי משפחות, עשרות אלפי נפשות. אתה מכיר את זה בחוץ לארץ, שהלב היהודי נפתח, ולפעמים בארץ הוא נסגר בגלל כל המורכבות שיש כאן בארץ עם הפוליטיקה, הרבה מאוד דברים שמסתובבים סביבנו, אבל דווקא לכן זה חשוב לעשות פה משהו אחר. מה שאנחנו בעזרת השם מקימים כאן זה חלום של הרבה שנים,
שיהיה בית שכל יהודי יוכל למצוא בו כתובת. גם אם הוא לא בא להתפלל, גם אם זה בינתיים לא מדבר לנשמה שלו, יהיה לו פה הרבה מה למצוא בתוך הבית הזה. אתה מכיר את זה מחול? אנחנו רוצים להביא את זה לכאן. חוגים לצעירים ומפגשים של נשים, וכמובן בית כנסת פתוח ומזמין. זה יהיה בית שאלפי אנשים מחכים לו. תחשוב שמששת ימי בראשית, השכונה הזאת מחכה לבית של רוחניות, לבית לנשמה. זה באמת הזדמנות היסטורית להיות חלק מהבנייה, לא רק הגשמית, אלא הרוחנית של ארץ ישראל. זה בדרך לקום, אנחנו בראש השנה רוצים לשמוע פה את השופר, ויש לך הזדמנות לקחת חלק. אני מבין שיש לך נשמה גדולה. אל תפספס את זה, באמת.